Kita balik. Betul ke Ustaz penyakit corona telah dinyatakan dalam Quran? Virus corona ini adalah ulama dari Yaman. Bukunya 5-10 tahun yang lalu. Al-Habib Masyhur Al-Adani. Kita tahu setiap manusia ada hak dengan Allah dan hak sesama manusia. Andai buat salah dengan manusia sebelum ini, tak tahu sudah kemana dia pergi, bagaimana cara minta maaf? Cari dia. Saya dah cari dia tak jumpa Ustaz. Di mana kamu cari? Di Google. Oh, di mana kampung halaman dia? Cari dia sampai dia dapat. Kalau kita ada hutang piutang, cari ahli warisnya, bayarkan. Bagaimana kalau dia tak ada, ahli warisnya tak jumpa, kita hitung kira berapa hutang kita kepada dia. Waktu dulu kita pinjam menurut harga emas. Jadi kalau kita pinjam tahun 70, 100 ringgit. Tak sama 100 ringgit tahun 70 dengan 2020. Maka yang stabil, yang normal itu adalah harga emas. Kita hitung kira harga emas tahun 70. Sekarang kita bayarkan. Jadi kalau masa itu 100 gram, 1 gram, maka kita bayar sekarang 1 gram emas. Lalu kemudian kita bayarkan, selepas itu kemana kita bayarkan? Masalih ammah, maslahat umum, awam, yang dipakai orang banyak, kaum muslimin muslimat. Untuk masjid, untuk yatim, untuk fakir miskin, untuk sekolah tahfiz, kita niat bayar hutang, selepas itu barulah kita minta ampun kepada Allah. Kita kirimkan sedekah untuk dia. Ayu sadaqatu afdal. Apa sedekah yang paling afdal ya Rasulullah? Kata Nabi, sakyul ma, memberi air minum. Buatkan air minum, sedekahkan, hadiahkan pahalanya. Bezanya kalau untuk orang tua, kita tak perlu cakapkan. Tapi kalau orang lain, perlu kita katakan, Allahumma ausil sawaba ma anfaqtuhu ma tasaddaqtuhu. Ya Allah, sampaikan pahala sedekahku ini kepada almarhum Fulan bin Fulan. Selepas itu kita doakan, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'alil jannata mathwahu. Allahumma ja'al quburahu rawdatan min riyadil jinan, la taj'al quburahu hufratan min hufarin nirat. Bagaimana kalau ada utang dengan orang tak Islam? Ada setengah orang berkata, aku tak bayar lah Ustaz. Kenapa kamu tak bayar? Sebab dia tu memang tak perlu dibayar, neraka jahanam tempat dia. Sebenarnya bukan sebenarnya dia berpegang kepada dalil, tapi memang dia niat tak bayar. Apakah Nabi pernah berhutang kepada orang tak Islam? Ada dalil. Wadir'uhu marhunun inda yahudiyin. Ketika Nabi meninggal, baju besi Nabi hilang. Dir'ah namanya. Dicari baju besi Nabi. Mana baju besi? Kalau perang, guna baju besi. Supaya tombak anak panah tak kena ke tangkai jantung. Kalau tengah kena ke telinga, kita tak mati. Tapi kalau jantung mati, maka guna baju besi. Nabi meninggal, hilang baju besinya. Dicari. Sahabat, ada kamu guna baju besi Nabi? Tak ada. Rupanya baju besi Nabi di tangan seorang Yahudi tak Islam. Ditanya, Yahudi, dari mana kamu dapat baju besi ini? Kata Yahudi, Nabi kamu meminjam kepada aku gandum. Berapa banyak? Salasuna sa'an, 30 sa'. 1 sa' 3 kilo. 1 sa' 4 mud. 1 mud 750 gram. Maka kalau 30 sa' 90 kilogram gandum. Nabi pinjam. Maka apa yang dilakukan sahabat? Apakah sahabat mengatakan, kerana kamu Yahudi kafir, maka kami tak bayar, ambil saja? Nah, tetap dibayar oleh sahabat. Itulah dalil, maka hutang pun tetap kita bayar berdasarkan hadis ini. Wallahu a'lam bishawab. Kita balik. Betul ke Ustaz penyakit corona telah dinyatakan dalam Quran? Dia tengok dalam FB dia, Corona Zamana Kazaba. Bukan Quran, itu Iqra. Corona datang pada masa banyak dusta, kata dia. Bukan ayat Quran. Adapun yang pertama menyebut virus corona ini adalah ulama dari Yaman. Bukunya 5-10 tahun yang lalu. Al-Habib Masyhur Al-Adani, Abu Bakar Masyhur Al-Adani. Dia sebut situ ada nama virus yang belum ada pada zaman sebelumnya. Tulis di situ humma
Al-corona. Humma, demam. Demam panas. Ko, kaf, waw, ra, waw, non, alif. Corona. Tapi bukan Toyota. Corona. Dalam Quran tadi. Macam mana Ustaz andai solat jemaah di sebelah orang mempunyai bau badan yang kuat, bau kurang pakaian, sebelah orang baca kuat sikit sehingga terasa terganggu kita solat. Man akala basalan, siapa yang makan bawang putih, bawang basal, bawang merah, sauman, bawang putih, fala yaqrabanna falyatazil musallana. Siapa yang makan bawang putih, siapa yang makan bawang merah, maka jangan dekat-dekat masjid kami, kata Nabi. Kenapa tak boleh dekat masjid? Innal malaikata tata'adza. Sesungguhnya malaikat terganggu dengan bau bawang itu. Bawang. Kira-kira mana yang hebat? Bawang, petai ke? Oleh sebab itu maka kita diajarkan, laula an asyqa ala ummati, kalau tidak memberatkan pada umatku, la amartuhum bisiwak, aku suruh dia bersiwak inda kulli salah, setiap hendak bersolat dia bersiwak. Makanya para habaib kita, para tuan guru kita, para syekh kita, sebelum dia jadi imam, saya tengok waktu Habib Umar datang ke Jakarta di Hotel Crown, solat subuh, saya tengok dia sebelum solat, sufuf, kata dia, sebelum angkat takbiratul ihram dia ambil siwak. Padahal gigi mereka bersih, tapi mereka nak ikut sunnah Rasulullah SAW, sawus sufuf. Oleh sebab itu maka bersihkan mulut. Kami tanya badan, Ustaz jawab mulut pula. Sedangkan mulut yang kecil aja dijaga, apa lagi badan? Oleh sebab itu maka mesti mandi, mesti bersihkan. Ada penyakit itu akibat perut kotor. Kalau usus lambung ini kotor, maka dia menyebabkan keringat kita bau, peluh kita bau. Maka mesti dimakan ubat, dia makan sehari dari pagi sampai petang, cari hari cuti, keluar semua, maka itu menyehatkan, cari ubatnya. Supaya hilang bau-bau ini semua. Makanya di antara yang disukai Nabi adalah itter. Makanya kalau dalam majlis maulid dibakar itu bukhur daripada kayu gaharu, dibakar, dihidupkan. Orang yang tak faham dia sangka sedang memanggil jin hantu. Pergi ke Makkah dia tengok banyak jual kemenyan besar-besar, beli berkilo-kilo. Sebenarnya itu untuk apa kemenyan? Untuk mengharumkan. Sebab Nabi suka pada yang harum-harum. Dan malaikat-malaikat rahmat juga suka pada yang wangi-wangi. Maka kita pakai ini, jauhkan daripada yang bau-bau. Kerana malaikat pun terganggu dengan yang bau-bau.